sekalian ora iso. Ora iso. Dia satu kartu. Wis. Iya. Oke, kita sudah kedatangan MRT-nya. Sangat ramai. Manolan. Dan kereta yang menuju ke Bundaran HI sudah sampai. Ini lihat, kita keretanya sudah datang. Oke, kita lagi naik. Kita menuju kemana, Man? Cukup ramai hari Sabtu.
sore kepada seluruh penumpang. Kami informasikan kepada seluruh penumpang untuk tidak makan dan minum di dalam rangkaian kereta. Dimohon untuk tidak menekan tombol apapun di dalam kereta kecuali dalam keadaan darurat dan memberikan kursi prioritas kepada penumpang lansia, ibu hamil dan anak-anak. Dan diinformasikan rangkaian kereta ini sedang menunggu sinyal keberangkatan menuju stasiun tujuan akhir stasiun Bundaran HI. Informasi. Kita sudah sampai. Oke, kita turun di paling depan. Nah, sekarang kita mau udah capek. Enggak. Cuman kita mau muter-muter nyari minuman dulu. Gimana? Menurutmu gimana? Oke, kita ke toilet dulu aja. Kalau ntar nggak ketemu toiletnya, tanya aja sama security atau petugas di sini. Enggak mau. Saya juga tadi masuk. Yang tadi sekarang kita menuju atas. Sebelah sini coy. Sama aja. Tandanya itu kita harus taat peraturan, kalau bukan kita siapa lagi. Good job. Oke guys, jangan lupa di like, komen, dan subscribe jika kalian suka video kayak gini. Ini teman saya. Oh iya. Oke guys, kita sudah selesai naik MRT-nya. Sekarang kita menuju ke halte busway lagi.